Mui bones, collacies y collacios, otra vegada dende Bolivia. Esti país destaca precisamente poles diferentes guerres que tuvo a la escontra de les corporaciones que queríen aumentar muchísimo los precios, y nesti casu, güei, el nuesu convidáu y con estes persones que tamos falando nesti reportaxe ye Rogelio Mayta, que foi abogáu de les víctimes d'esa guerra del gas fai ya 11 años, y con él vamos charrar un poco cómo foi aquella situación, cómo el propio pueblo empondérase a la escontra de los abusos de les grandes corporaciones, y Bolivia ye uno de los grandes exemplos d'esa situación. Como vos digo, esta ye una de les entrevistes, de la montonera entrevistes que diremos faciendo a lo llargo esti país, conociendo esta realidá, la boliviana, de la que tenemos mucho que deprender, porque cómo emponderáronse pa ponese a la escontra d'abusos y d'eso consiguieron victories que son perimportantes y que a día de güei son beneficioses pa tola población. Una vegada más, informóvos dende La Paz, Bolivia, Samuel Gradín, pal Dereques d'Asturies Televisión.